olsun. Gülümsä yaşamaya, ki yaşamak sana gülümsesin. Bir yılın süresindä Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyanın uzmannarı hem Moldova devletin parlament deputatı İvanna Köksal "Dünneyi gözelleştirecek masallar" proektinnän işledilär. Temelä alındılar Türkiyenin anılmış yazıcının Suat Turgutun masalları, çevirildilär hem seslendirildilär gagauz dilindä. Büün isteerim saa ol sölemää işbirlik için Gagauziya radio televizionuna. Ayırıca isteerim şükür etmää Vera Nikolaevnaya, angısınnan biz 2016-cı yıldan beeri çizgi filmlärlän baalı işleri çekettik yapmaa. Yanına başkalarını da topladı. Da büün gözäl bir prezentaţiyaylan bu işin noktasını koyduk, ama bundan sora taa gözäl işlär olacek, eminim, deyni düşüneriz avtorlan Türkiyedän, Suat Turgutlan, yapmaa uşaklara deyni annatmaa, masal gibi annatmaa gagauz kahramannarını tarih, bilim, kultura, incä zanaat uurundan olsa. Bu işbirlii teklif etti bizä Suat Turgut. Bän dä mutluyum, ani bu kadar insan toplanabildilär da hepsi kendi bilgilerini hem dä becermeklerini koyup ortaya, uşaklara deyni hem dä gagauz dilin ilerlemesi için bir proekt taa erleşti bizim önümüzä. Hepsi masallar çevirildilär türkçedän gagauzçaya, seslendirildilär, devlet dilindä titrolar hazırlandılar hem üüsek uurda montaj yapıldı. Çevirdik türk dilindän gagauz dilinä, sora seslendirdik komandaylan bir erdä. Dimaylan Konstantinov montajör, onunnan biz şansora diil bir yıl işleeriz. O çocuk annêêr beni şansora diil laftan, ama bir bakışımdan annêêr, naşı bän ondan isteerim. İsteerim sölemää, ani çok uygun hem islää, ii saatta çekettik, ii saatta da başardık. Sanêrım, ani o olacek bir büük baaşış bizim küçük siiredicilerä deyni. Bütün incä zanaat komandasına toplandılar üüsek uurda profesionallar. Masalların meraklı personajlarına gözäl seslär dä uyduruldular. Andrey Sarıterzi bölä proekttä ilk sıra pay aldı. Annadêr, ani pek sevdi bu işi. Bän pek beendim işlemää bu proekttän, hem dä isteerim saa ol sölemää herbirä, kim pay aldı bu proekttän, hem umutlanêrım, ani bu çizgi filmlär getirsinnär fayda bizim uşaklarımıza. Önemli urgulamaa, ani hepsi bu materiallar Gagauziyanın üüretim başbakannıına verileceklär, sora da Gagauziyanın okullarına daadılaceklar. Gagauziyanın üüretim bakannıına hem bütün Gagauziyanın üüretmäk sisteminä geldi bir büük baaşış, bir hediye. Bu çizgi filmlär bizim için, hepsi anaokullar için, uşak başçalar için hem okullar için, Gagauziyanın okullar için bu bir çok bir zenginnik. Bu bir proje, angısı kalacek çok senelerä. Da hepsi bu çizgi filmlerdän hepsi uşaklarımız üürenäbileceklär, ne o iilik, ne o ii işlär yapmak, nicä yaşamak birliktä, uygunnukta, hem ne lääzım biz korulayım, hem dä yaşayalım gözäl, bizim yaşamamızı götürelim. Dünneyi gözelleştirecek masalların temelindä koyulu bölä önemli prinţiplär, nicä paylaşmak, dooruluk, birlik, mutluluk, barabarlık, üürenmäk hem kendinä inan. Kısa zamanda onnar GRT kanalında yayına çıkaceklar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Cana yakın olarsın, sora kendin zavallı olursun. Şakaların canı çıksın.